prayer center o chini dara songno lamsogo. Norok oro tamoni twi phaimani, tamo khe norokni sori bomo hai problem norok oro phai. Chini Hallelujah prayer center o phaina nangkha kisa sago. Obo hwnkhe chwng bo koyek mas age ni kebo khwnakha, mane news channel o nukha. Hwnkhe nugwi chwng khe thang hai hindi hinwi phaikha tei. Tini first time phai chwng. Tabuk oro phaimani bomo hai ma tongkha nwng Hallelujah prayer center o. Je nwng o jaga o tabuk nuk phaikha first time. Nwng oro phaimani bisingtwi buino hamwi thangbai mano nuk nini bisingtwi nwng nini sak baithang nwngno da nukha. Tabuk Motamuti bo tini je phai nukma to hamwi thangmani nugo. Hwnkhe chwngbo tini first time ang bo hamani hwnwi kha khai phaio. Hwnkhe motamuti sori tei khe tongthok khai tongkha. Tabuk se jora twi nini sori tongthok khai wngkha. Nini deharo nini sori tamo wngmani? Bo tamo problem? Ani abo kunu mwtwi pot no chap se maya. Ayang bisima ki oro kha khungje khungje kwbai kwbai wngo, kwba twi phaiya. Hwnkhe yang bwsak rok aswk ki oro bokhorok paiya wngo. Amtwi rok wngtwi kho. Mairok chakha hwnkhe okhlai jasa ba kwbana da nai? Mairok chai si maya. Khuda si kwrwi, kun man khuda kwrwi naising maya hai amtwi hai. Sal bwswk wngkha nwng mo hai wngmani ba koi bosor wngkha nwng mo hai wngmani nini o je sorini problem wngmani? Wngma khai to balukha langkha no abo. Balukha bolte no hospital o to paisugwi naibaikha, thangbaikha, wngbaikha. Tei haino private bo nursing home rogo naikha. Onek jaga o jaga rogo borok bo nai naikha, hamya, hamya. Ai pore hwnkhe yang o chwng o jaga yang tamjingo para nokho. Nwng onyo phola kwthar rogo tira thangkha. Oro je phaima hai kheno oro swkang onyo ja ba mwtai uja rogo thangwi aro rogo tamo sajak. Phola kwthar rogo thangya ko uja simi thangkha, koyekta jaga thang naikha hammano ahai rai amtwi sai hojago buini nono bui yakar yang tongo bui khlaio hai buini no samjano sai hojago ta. Hwnkhe nwng tini Hallelujah prayer center phaima bisingtwi khe tamo kok sajak kha? Bomo hai hinwi sajak abo kisa sawi khwnadi swrai swrai. Obo Norokni kami bo jaga o ba norok boroni norokni thai kisa sawi. Chini kami hwnkhe to, kami hwnkhe to Athukuri para do. Hwnkhe area hwnkhe Bolkathar. Mung rok tamo? Mung khe Sonjit Debbarma. Phadi hwnkhe chwng yang tei khoroksano swnglaiyano. Hwnkhe bai, nwng khe bini tamo khlai? Ang khe bini bwsai ta. Bini bwsai. Bini bwsai je mo hai wngmani sal bwswk wngkha? Wngkha bwle 2 bosor wngkha bo atwi wngmani, hwnkhe wngmani hambo wngo atwi wngo ta. Hwnkhe eko hamkaino tak tei waisa bwskang simi khai wngjago kha ta. Hwnkhe bono doctor rogo twlangwi tera naikha, doctor rogo tamo hwnwi sa? Doctor rogo twlangkha, doctor o twlangmani hwnkhe sugar hin sao, sugar ni bithi rok charikha. Twlangkha, jaga no twlangkha, uja rogo bo twlangkha, hwnkhe buini nosto rok hin sao, bono yakarya rok hinwi sao ta. Doctor o thangma sugar hinwi sao, sugar ni bithi charmani bisingtwi tabuk aphuru bini sori bomo hai wng ma hamna digire thang na bomo hai hamya koda sugar ni bithi chari. Sugar ni bithi charima to eko achari phuru khe hani kisa kisa ham tongo, hwnkhe ta khe tesa wngjago kha. Omo chari phano hacha hamya ta. Mo atwi no twi wng thango ta bo. Hwnkhe bini sori bari phuru khe bomo hai wngwi tongo? Bini sori bari phuru hwnkhe bo kok sana buskri wngo. Noisano yang phikung kiyorjagwi lama kuphungjago. Hwnkhe kwbaui haio, hwnkhe mai tei chai maya, mai bwtwi mang ma khano, hwnkhe mai bwtwi khani khe bo jotono kwbai rohorwi bai. Mai chakha hwnkhe no kwbao, mane, hojon se wngya bini bohogo. Hojon se wngya, mai bwtwi nwng khan se kwbai rohor bai sap kaiwi. Hwnkhe nwng aswkno lengwi se thango. Mai chakha hwnkhe no? Mai chakha hwnkhe yang mai bwtwi khani khe bwla. Hwnkhe nwng kwbai rohor bainai. Hwnkhe aphuru khe dehar waisano koi saui waisano lengwi haio ta. Miya se tin bar lengkha. Omo hai khe mang se bo wngwi tongo hai. Atwi mang no. Chanani disa kwrwi. Hwnkhe bo wngmani ma lengwi thango khasiya, abo hai no wngna. Atwi no wngo. Baini thango khasiya, ani mung hwnkhe Podon Debbarma. Tamo? Podon Debbarma. Norokni kami? Athukiri. Kolkata. Hwnkhe norok khwnai mankha na chini khoroknwi bisingtwi borok tamo saka saya, borok chamani mai chamani hojon wngya. Kwpai roho je chamani jen kwpao. Omo hai khe mang borok 2 bosorni saka thangkha. Hwnkhe borok 2 bosorni saka thangmani bisingtwi doctor o thangkha, doctor o thangmani bisingtwi bono sugar hinwi sao, sugar ni bithi chai bo hamya. Hwnkhe tabuk borok oro chini Harolia prayer center o phaimani bisingtwi tobo kisa komikha ba kisa sori tongthokma hai wngwi tongkha hinwi sao. A kok nung na bwla na? Hwnkhe norok khwnai mankha na borokni khuktwi hwnkhe tongmungno norok chajagwi tongkhe subscribe khlai rwdi tai like khlai rwdi, share, comment khlai rwdi. Hambai. Hallelujah Prayer Center o chini yong songno lamsogo. Norok oro tamoni bagwi phaimani, norokni tam dehani twi tam problem ni twi phaimani? Bo bisma samani, bisma samani oro phaiwi se hamkha. Nini bisima bwswk balokha samani, nini o bemar bwswk sal bwswk wngkha nwng omo hai khe jwngjalo tongmani? Bosor se laikha na. Bosor se laikha. O bosor lo bisima samani bomo hai khe sa. Bahai khe mane ekdom samani mar da wng na bomo hai khe wng. O ang ako thela o oroni stand khlaiwi samani ta. Tamo khe abo? Oro bol twlangmani, bolongni bol twmani da para twi. Omo somoio ang klaiwi, ang klaiwi mahai sao ta. Nwng bol twi phaimani bolongni, bol twi phaiphuru bolongo kalai rwkha. Pheletsa wngwi ba harpego kalaiwi nwng obo hai khe kalaiwi bisima samani 1 bosorni bara kai tongkha. Oro Hallelujah Prayer Center o phaiwi tabuk se nini deher swrwng swrwng wngo. A kokno bwla na? Do. Hwnkhe nini mung tamo? Bolong Kumar Molsom. Bolong Kumar Molsom. Phari hwnkhe chini yang tei khoroknwi tongo. Bo bai chwng kisa thaisa thainwi kok salainai. Norok khe tamo wngwi phaimani Hallelujah Prayer Center o? Imo panjara sao. Halai o bukhuk tolani, omthai tolani bo kara khai sao, tentor o yojago. Ongoi phaio a. Ha tao irini o twi lai nwng ha kabagwi tao he mo kara kara khai tong phele. Hwnkhe tabuk nwng Hallelujah Prayer Center o phaimani bisingtwi tabuk nini sori bomo hai ma tongkha. Ba bomo hai khe hoda hamkha na hamya khuda srai srai khe sawi rwjadi. Srai srai la ang suyo hom kisa rai tong ho. Sawi tong kho. Nwng sori jakha na bwla? Sori jakmani bisingtwi nini sori tabuk phano hamya kho, akong no wng na bwla? O, mung kisa sai tong ho, ragwi tong ho. Hwnkhe nini mung tamo kha sagoro di? Ani do Ranimala. Ranimala tamo? Ranimala Tripura. Ranimala Tripura. Phari hwnkhe chini yang tei khoroksano swnglaiyane. Nwng khe tamo wngkha nana? Nini sori tamo wngwi phaimani? Ani phikung, phikung kuphungo. Phikung kuphungo. Hwnkhe nwng sori jakmani bisingtwi bahai ma tongkha? Tabuk kisa hara ha. Mane hamkha? Ani mokol manda borok siniya. Sal bwswk wngkha nwng mo hai wngmani? Mo hai wngwi nwng sal bwswk wngwi sawi bemaro kwlai tong? 4 mas kaham. 4 mas kakha, kointo tini nwng oro Hallelujah Prayer Center o phaimani bisingtwi hamwi thangkha. Akong no bwla na? Hwnkhe nwng puila o tamo wngmani? Bahai bahai khe omo hai jwngjalo kwlaikha? Puila wngmani halai ang khuk khai tuni, o mai bara honmani, bukhuk songwi bukhuk bo bodol wngjani. Mane nwng huk khai phuru mai rathani nini bisama khwrwksa wngwi tabuk omo hai jwngjal wngwi tongkha. Sawi kointo tini nwng 4.5 mas ni, 4.5 mas o aswk khe kosto khe tongmani nwng tini Hallelujah Prayer Center o phaimani bisingtwi nwng tabuk hamwi thangkha, kisa hamkha. Aswk hamsukya kho, akong no bwla na? Tamo khe motamuti hamkha, 10% ni bisingo prai 7% hamkha, tai 3% tongkho. Akong nung na bwla? Twi thaitham nungwi waini kabaha. Twi thaitham nungwi nwng waini kwpakha. O kwpamani bisingtwi twma phaikha? Upo je samani o apple rok phai apple ni. Kono phano phailiya. Hwnkhe nini mung tamo kha? Monjolokhi Tripura. Monjolokhi Tripura. Nini kami rok boro? O Orinopara. Anandopara. Orino, Orino. Orinopara. Hwnkhe nukha na khapangni takhuk tei bukhuk song. Chini nana khoroknwi bisingtwi borok tamo sakha saya. Hwnkhe norok tongmano video no chajagwi tongkhe share khlai rwdi tai comment khlai di, subscribe khlai rwdi, like khlai rwdi. Hambai.